Ассаламу гӀалайкум. ЖамагӀат, жин гьаниб балареб кӀиго-лъабго жамагӀатги буго данделъун. Нилъеца районалда байбихьун буго кинав чияс лъалеб батила отчет. Отчет кьезе жиб-жиб росдал главасги, руководитель колхоза ватаниги, СПК батаниги, цӀар щибилан батаниги, гьелъги кьезе жиб-жиб жамагӀаталда цебе. Гьелъул магӀнаги буго, нилъее къваран буго жамагӀатал цолъизаризе. ЖамагӀаталда цебе бугине ккола нилъер прозрачность, бугине ккола нилъер рагьун, жив-жив чиясда лъалеб, жив-жив чиясда бихьулеб хӀал, абулеб хӀалде. Советалъулги бугине ккола, колхозалъулги бугине ккола. Колхозги гьеб буго нилъер жамагӀаталъул магӀишат, гьабго росдал гьаниб жаниб чагӀазул магӀишат буго гьеб кинабго. Состояние колхозазулги, совхозазулги, СПК-азулги состояние бихьана, жиб-жиб хозяйствоялдаги щвана, практически щвечӀеб бакӀги цо дагьаб хутӀун батила цо кӀиго-лъабго хозяйство. Берцинаб хӀал цониги гьечӀо. Берцизе бегьулеб хӀал, гьабниги лъикӀаб бугилан абизе ккараб хӀал цониги гьечӀо. Сравнительно цогидазда данде ккун, цоязул лъикӀ, цоязул квеш батани гурони, но берцинаб хӀал гьечӀо кинниги. Росдал жамагӀатазул гӀемерисел жамагӀаталги рикьун буго цоцалдаса. ГӀемерисел жамагӀаталги жинди-жиндир личный интересал буго кинав чиясул. Главасдеги ругуна претензиял, администрациялъул хӀалтӀухъабаздеги ругуна претензиял. Нилъее къваран буго, нилъеца вищарав глава кинабго жамагӀаталъ поддержать гьабизе. Конечно, кинабго хӀалтӀиги гьабун, кинабго жо бажарулеб букӀаран, нилъее главаги къваравнароан, нилъее щибниги жо къваравнароан, нилъее гьабун кинабго жо бачӀуна. Но кинабго жо гьабунги бажаруларо, нилъеца къимат кьезе ккола гьабураб жоялъе. ГӀарацги гьечӀогун, бугелда рекъезеги гьабун, данде ккезабун гьабулеб буго, нилъеца гьабун объединить гьабизе. Конечно, гьадин квешаб положение букӀинчӀо букӀине бегьула дагьаб хадубалде. Киса-кибего лъала гьалъулъ кьун гьечӀо гӀарац, гьаб хӀалтӀи абуралъулъ кьун гьечӀо гӀарац, гьаниб жаниб хӀалтӀи абуралъулъ. Цинги гьаб тӀаде лъугьинзабизе гьечӀо гӀарац, гьадин жаниб жакъа ретӀун пальтабигун, ретӀун курткабигун ругинчӀогун, бахъун тӀаса тӀагъургун, бахъун тӀаса курткабигун, костюмалда ругин, гьезан рекъараб бугони гьанилъ. Может, дагьабккун заманаласан гьелде бачӀине, нилъеца отоплениеги гьабун, клубалги къачӀан, жоги къачӀан гьабураб мехалъ. Но жакъа къоялда жаниб гьадинаб ситуация бугоха нилъер районалдасан байбихьун. Не только ГӀобода росулъ, киса-кибего районалдасан байбихьун. ГӀобода дица абулеб буго, хутӀаразда квеш бугинчӀо бугине, раз сельсовет ГӀобода бугелъул, дица жамагӀаталда гъоркь кколаги, гозола кколаги ратӀарулел гьечӀо, просто ГӀобода жамагӀатлъун абун толеб буго дица. Нужда квеш бугине кколаро, дица жиб-жибазул цӀарал абичӀо ванна. Гьел нилъеца раз байбихьун бугелъул гьабизе собраниял. Собраниял гьаризе ккола, отчеталги гьаризе ккола, я рагъизе, я себизе, я жамагӀаталда гьоркьоб гъалмагъар ккезе гуро, хӀалтӀи лъикӀлъизабизе. ХӀалтӀи лъикӀ бачӀинабизе къваран буго, агъа. Объединить гьаризе къваран буго жамагӀат. Конечно, бичӀчӀула, ГӀобода сельсоветги бугун, цогидал росабалъе, конечно, дагьаб щолеб базе бегьула асул квер. Нилъеца щиб гьабизе кколеб, кинаб гьабизе кколеб къваран буго балагьизе. Гьелдаса хадуб гьабила нилъеца цин главасул отчетги гьабун, главасул отчеталдаса хадуб гьабила нилъеца СПК Ленина, ГӀободесезул, а хутӀарал СПК-би, хутӀарал колхозалги гьарила жиб-жиб росулъеги рачӀун. Гьаниб жаниб жакъа СПК цохӀо ГӀободесезул гурони отчет гьабизе гьечӀо. Щайгурелъул, ГӀобода бугеб жамагӀаталъе гъоркь бугеб колхозалъул ургъел бугунаро. Яги дозул жамагӀаталъе ГӀободесезул колхозалъул практически ургъел бугунаро. Гьелъги долъги нилъеца къотӀи гьабулеб буго, росаби руго гӀисинал, доба Гиничолъ буго, гьаниб гъоркь ккола буго, доба Байилъ, гьездан росаби руго, сельсоветазда гьоркьоре чанги батӀи-батӀиял колхозал унел. Гъоркь жиб-жиб росулъ отдельно гьабизе ккола колхозалъул собрание. Щайгурелъул гъодинаб къотӀи гьабун буго нилъеца. Нилъ суал батани, районалдехун хурхараб, гьаниб буго отдел сельского хозяйства, гьаниб буго ниж руководство районалъул, цинги нужеда телевидение буго, цоги-цоги чагӀи руго, нилъеда бараб вопрос батани, районалда бараб вопрос батани, решать гьабизе кӀолеб вопрос жакъа гьаниб решать гьабизе кӀолеб, гьаниб решать гьабила, решать гьабизе кӀолареб нижеца хъвазе хъван босила, доре щвараб мехалъ гьабизе. Просто дора кӀалда чӀун вугинчӀогон, администрациялда ругинчӀо, жакъа кьезе бегьула, кьезе ругел суалал. Администрация гъоркье уна, щуго сельское поселение, ГӀобода, Гъоркь Кколо, Гозол Кколо, Мусико, Амихъо, Танал. Гьениб гӀумру гьабун гъорщине ккел администрациялда 1434 чи вуган. 506 хозяйство кколо. Гьекъел администрациялда гьоркьой ун цо общеобразовательный школа, гьениб хӀалтӀулев нилъер 34 учитель. 110 цӀалдохъанги нилъер школалда, гьезул 46 цӀалдохъанасе кьолеб буго квен, общественное питание абула школалда. Гьединго гъоркьулги буго нилъер начальный школа, гьебаалдаги буго нилъер ункъо учительги ичӀго цӀалдохъанги. Гьенибги гьев ичӀабго лъималде кьолеб буго питание, Гозолколги цо учительги ункъо лъимерги. Гьединго нилъер буго садик, гьабода буго районалда, Дагъистаналда цӀар рагӀараб садик буго. Гьенив вуго нилъер 120 лъимер руго гьенив. Круглосуточный щуго группаги буго гьенив садикалда, цоги анкьил круглосуточный группа 20 чиги вуго. Гьениги хӀалтӀи руго нилъер 35 хӀалтӀухъан. ГӀемерисел руго гьенив хӀалтӀул хӀалтӀухъе высший образование буги, высший буги хӀалтӀухъе руго гьениги. Гъоркьулъ вуго нилъер ичӀго хӀалтӀухъанги 11 лъимерги садикалда. Гьеб общий, гьанже нухазулица нилъер кинабниги советалда гъоркье унеб магъилъи ругищи, росулъ жанир ругищинаб нухазул кколев кинабниги 83 километр. Гьезул 2 километр асфальтировать гьабун, 55 километр 700 метр кколев вуго местного значения. Гьениб исана гъоркьиса битӀун бицани букӀинчӀо ресги, исана тӀоцебе Шамил Магомедович Амаевги хасги рехун бачӀун буго 150 тысяч, хадув НурмухӀамад ХӀажиевичги рехун, исана нухалде баччана гъоркьулги гӀобода 258 КамАЗ чабхил. Гьединго къачӀана, нилъер рукӀан цӀакъ квешан нухал харибакӀазе, къолокки унеялда гьада 50 машина къалун, гьада бахъан 50 метра рахъги бахъун, гьебги тӀамуна, гьениги баччун, гьебги къачӀана. Цогиги бураго хӀилан дойхунги рукӀан нилъер нухал, долги къачӀана, гьединго доб цо суриги ун цӀакъ квеш гьениги ба, цо машина бахъун гьалун гьениги. Гьединго Гозолколо гьавра хӀалтӀи буго, Гозолколо букӀана, уже росу кӀалалде щун букӀана, куц ккугьун бачӀине букӀана, цӀада цо жо гьениги бахъуна, 450 метра бахъана рахъалъул. Гьеб куц кквенчӀого букӀине, хьим гъожозе букӀине. Цогиги нилъеда лъала гьаниб, кӀиго-лъабго сон букӀана гьадаб кӀороракӀалдасан доб лъим биччалел гьадаб чвахун уни букӀан, тӀасал кӀиячӀунев тӀокӀ рейсун гьечӀо нилъер биччазе. Гьадаб бакӀалда 30 метр турпадалги лъуна, гьадабги тӀамуна дойхун, гьеб проблема гьадабги кколаан. Гьанже токалъул бицани, нилъер советалда буго кинабни 11 трансформатор. Гьездаса ункъо 400-лъул, цо 307-лъул, 250-лъул. Гьезул гӀобода росулъ буго ункъо 400-лъул трансформаторги буго, кӀиго 250-лъулги буго, цо 320-лъулги, анкьго трансформатор гӀобода. Гьеб цо трансформатор нилъер босана Рахматуллаев МухӀаммадица, цӀакъ рес къотӀи бугилан, 150 тысяч кьун босана гьес гьеб, гьеб ккун буго дова ХӀусмухӀаммадил рукъалъ нахъа, нужер лъан букӀине. Исана токалъул гьединаб цецани проблемаги гьечӀо, 97 чирахъги нилъер. Гьеб обслуживать гьезе дица хъван договорго босун букӀана, МухӀаммад Камил кӀиго соналъ гьадингоги гьабун букӀана гьес. Ва босанца чи ахӀун цо къо вачӀинчӀо къасинухъа халшалги гьавун, гьес гьеб хӀалтӀиги гьавулев вуго, МухӀаммад Камилов гьеб чирахъалда. Гьедугин гъоркьулги уличный свет букӀинчӀо цо авалда, гьезиеги 15 000 гъурщиде босана квар. Гьениги лъуна ункъо уличный чирахъ. Гьанже нилъер гъоркьисул бюджеталъул бицин нилъеца. Гъоркьисул нилъее букӀана бачӀун дотация, 1 миллионги 785 000 гъурущ. Воинский учёт 70 тысяч. Гьеб цеци санаца щвечӀо хутӀара субсидияги ва 104 700 гъурущ. Нилъеда гъоркьиса лъун бугӀана 219 000 гъурущ налог, земельный. Налог на имущество 104 000 гъурущ. Подоходный налог ван гъоркьиса 77 тысячи, нилъер, гьани Рахматуллаев МухӀаммадис жиндир организациялъ хъван, тӀаде гӀарацги бачӀун, 133 000 гъурщ бахана гьеб гӀарац, 75 кколеб букӀинчӀалда гьеб кумекун. Нилъер земельный налогил абулеб жо битӀун бицани, аб кабурго росулъа, Общий гьаб лъабнусиялда 20 000 гъурщил, 50 000 гъурщин щвечӀо битӀун бицани. Дицаго лъуна гьаниб 200 тысяч гӀарац. Жоги гьез щайилан росу ккачӀун гӀарацги, кӀиго-лъабго нух ритӀизе битӀан боси чагӀиги бакӀаризе гьадин ккей, гьеб кьурал чагӀазулги ун гъез Сбербанкалдего МахӀан-ХӀажияс жив-жив чиясул цӀаралда лъун гьезухъ квитанциялги кьуна. Гьедина, гьелда гьоркьос гьеб дотация кинабниги, жоги нилъер Дом культуралъе бачӀана тӀадеги гьел, тӀаде гъо кӀерцисаларо хӀалтӀухъ, 2 миллион 200-гион тӀаде 800 000 гъурущ гӀарац кьун гьечӀо, гьеб гӀарац гьачӀана гьаниб гьабураб хӀалтӀухъ, гьеб гӀарацги гьужонаха. ТӀадеги ячӀана воинский учёталъул 22 000 гъурущ, гьеб буго рагъул военный военкоматалда гьал армиялда ине гьезул хӀалтӀи гьавли, чагӀазе кьоли гьедин гӀарацул гьебги нужеда лъан буго. 20 000 гъурущ бачӀун бугӀан Россиялдеги, гъокӀисал президентасул Россиял букӀинчӀищ гъой бачӀун букӀана гьебги. Ахиралда кинабниги тӀаде бачӀараб цадахъ букӀана нилъер 3 миллионги 557 000 гъурущ. Гьелда гьоркьоса аппараталъе администрациялъ хӀалтӀухъаз ва жани программаби рукӀуна, парусила, КС-ил, бухгалтерский, кагъатаз кинан аппараталъе ун буго нилъер 904 347 гъурущ. Гьезда тӀаса налогалъеги ун буго, подоходный налогил 291 тысяча. Прочиеги буго 116 тысяч. Гьелда гьоркьоб воинский учёталдеги ун буго, 92 800 букӀун кинаб гьелъул, 49 674 гъурущ ун буго харжи, налогазе ун буго 23 127. Дорожный фондалъул букӀана 320 000 гъурущ гӀарац, гьелде киналдего чабахъги баччана гьениб. Гьелде тӀадеги нилъеца букӀана гъоркьулу трансформатор, а нилъеца лъун. Гьеб трансформатор букӀана гьарун гьел токалъул 90 вольт ккечӀого, Хунза глава администрации хезрида кӀезеги гьавун, гьес ункъо-щуго сонги ан кӀелел гӀарацилги гьавун, гьелъиги кӀун 70 тысяч гӀарац. Пока жеги кӀезеги виси, 40 000 гъурщан гӀарацги буго гьеб гьечӀелъул ресун, гьеб гӀарац гьес щуго-анкьго сонги бан гьедина ккан гьебги. Дом культура буго нилъер ани, Дом культуралъул харжазе ун буго 203 145 гъурущ. Гьезул налогалъул унев 73 538. КӀерцисал мугӀар хӀалтӀухъе 797 тысяч гӀарац рехана гьаниб хутӀ мугӀар хӀалтӀухъ. Гъоркьулу отдельно бицани, гъоркьулу баччун буго 64 КамАЗ чабхъида баччун буго, цин чӀахӀияги баччун, хадуб тӀаде гӀисинаги ба. Нилъер чабхъилги проблема нилъер битӀун бицани. Жакъа дугьазизего хӀикӀ рес къотӀелъ баччана чабахъ БатӀиросулъ кӀан 500 гъурущ абулеб чабхъил КамАЗалъ. Гьелъ бугеб жоялдаса бетӀерахъеги гьун, гьеб исана тӀвана кӀикӀго нухал къачӀазе ана. Гьединго нилъер бассейн буго гьада плавательный. Гьадалда доб рахъу цӀакъго гьун буго рахъги, гьениги 250 метр рахъ рахъана батӀалица. Микьго сагӀаталъ кӀиго-лъабго нухалъ кӀих щун доб тӀарадасан рехулев ун дова кӀи-кӀи сагӀат жиб-жиб нухалдаги балаан гьес. Гьес гьеб хӀалтӀиги гьуна батӀалица микьго сагӀаталъ. КӀиго сагӀат вукӀан гьединго ихтал ккала нилъеда магъилъи ва ахикӀанци рукӀун жиб-жибалда кванай-гьекъезе чайин гъол инчӀо рукӀинилан кисанго рахъалахъу. Гьеб рахъал гьожолна. Спорталъул авни, исана битӀун бицун спорталъул мероприятиялда гьечӀо лъумугӀар гӀарацги дорожный фондалда рехана. ЦӀацӀагӀан нилъер дова букӀана волейбольная лига, гӀадамал 16 командаги ячӀун букӀана нилъер дуе. Гьеб 16 команда росдал жамагӀатал бажар-бажарарасги гьавун, ваназегун берцу гьелниги нухал рагӀана. Футбольный полеги вуха нилъер къаси-къаси хӀази, бокьани-бокьар къватӀисаги рачӀун, росулъги рачӀуни. Гьел гьедин положение вуха. Гьанже исана 2019 соналъ нилъер гъоркьисал данде земельный налог цӀикӀкӀун буго 79 000 гъурущ. Налог на имущество цӀикӀкӀун буго 16 000 гъурущ. Общий исана бюджеталъул буго нилъер Физкультура и спорталъе лъун нехеца исан 20 000 гъурущ бичаз биччаматан цо кӀиде бикьун, нехеца гьайла соревнованиялги. Гьебго дом культура кигиха 268 зарплаталъухъун, воинский учёталъухъун 89 тысячи, аппараталъухъун 1 366 000. Гьедин положение бугоха, жакъа советалъухъ гьавра хӀалтӀиги жамагӀат, нужерго суалал руго чи ватани. Дие ахиралде, дирго студент ахиралде азе вокьун дир кумекав чагӀазе. Гьев МухӀаммад ХӀажи батӀал депутатав, МухӀаммад МухӀаммад Камил, МухӀаммад МухӀаммад ХӀажиев, Оккулуса Муъмин ГӀабдуллаев Мурад, Гозолхуса МухӀаммад ГӀусман, гьасго кӀудияб баркала кьезе буго нехер гьан росулъ. Бихьулел газалъул буго кколел гьеб квербакъи гьев Гъази МухӀаммад батӀали, ккеги гьунес гьебго жоги. Гьедин нехер дов лъалел лъаларел ратил хабзалзул къед гьавлихъ тӀад кӀудияб кумек гьабун РахӀматуллагь МухӀаммадица, цин тӀуб гьаде баччар Шабах Салимахъе 200 000 гъурущ кьун бугӀан гьес. Гьединго нехее дос цо трансформатор боса, нехее босун бульдозер буго хӀадурара. Гьада спортзал лъал нехее жани чи ккун мажалай квачан букӀунан. Гьадаги гьес кумек гьесие бокьун цӀакъ кӀудияб баркала кьезе. Нужерго суал ратан дир кквагӀан бицин жо кьеха суал жо. Земельный налогал дица кколел жал кӀунар. ГьечӀо дова хӀалтӀулел щуниги гьечӀо, кисилав хӀинкӀараб халкъалъ абу. ХӀалтӀулел кӀунар жакъа гъозолко, мисалалъе, гьадина боса щу-анкьан норма гьесун дова. Дова кида хадув щивги бе гъожо соничигас бекъалардали. Гъозолко. Халкъ гьедин гӀемерал налоги вукӀуна нужеца бицин. 500 гъурущ вукӀун яде цо-цо бабаъ земельный налоги бан. Нужеца цо проблема гьо. Рас хъвичӀо гъурущ течӀан росулъ ячӀун хӀал гӀарацула гъурущ течӀо. Жос гьехьги гъожогин лъикӀарихьила гьун ниятго. КӀуни, гъурущ течӀо росулъ щиб чирахъисис кканиги, чабахъачис кканиги, турпахисис кканиги ячӀун гӀарацула гьеб рас хъвичӀо. Гьеб дица кколеб жоги букӀунар, гьеб дица цӀикӀкӀинаб жоги букӀунар гьеб. Конечно, гӀубудиясул жамагӀат, дица гьалучӀунар нуж загӀипабги, бизан талихӀ бугел чагӀи руго. Гьаб районалда жаниб кинин щвечӀеб лъинги щун буго нужее. Бищун цебе жеги вне очереди гьоркьор росабиги тун газги бачӀунеб буго нужее. ВанцӀураб кигас спортзалги буго нужер. Цинги бараб бищун лъикӀаб районалда бугеб садикги нужер буго. Футбольный полеги нужер буго, школаги цогидал данде белараб школаги нужер гьечӀо. Школа, школа цӀи. Воркаутги буго, площадкаги нужер тун буго. В общем, кинабго рахъалъ бечедал чагӀи руго. Гьезан кумек гьабурал чагӀи, главас гьезан рикӀкӀана, гьезан уже кумек гьабурал чагӀи руго, баркала буго, администрация. Хур-ах хӀалтӀизабулеб жо, гӀи-боцӀул тӀалабулеб жо. Гьале жакъа гьанир рачӀунеб гьаниж нилъер районалъул гӀадамазухъ гӀарацги бакӀарун, гӀизан къоги бихьун, гӀизан захӀматги бихьун, цояца бокьун, цояца бокьичӀун чӀана гъудби. Конечно, гӀизан чи хадуги гаргада, но дол рижун хадуб, дол лъицани нахърусуларо, я СагӀидица унар дол нахъе, я лъицани дол нахъе унар дурас. Дол рижараб берцинлъи бачӀун нилъер росда, нилъер районалъе. Ну, жакъа вала жани гьабсагӀат гьанир рачӀунеб ва жаниб боцӀиги бан, жаниб гӀиги бан. Бищун цебе босани, боцӀи лъил? Нилъер. ГӀи лъил? Нилъер. Дол лъица гъурулел ругел, дол тӀилал гӀодор чӀарал? Нилъеца гъурулел руго, нилъеца тӀалабулел жо долъул. Хотя бы Сидикъ дандеги ракӀарун, может быть, цо гӀубудиясул жамагӀаталъ хадуб бажарулареб батани, цо къоялъ лъикӀариялъ батаниги, садакъаде батаниги, хъве цо ккуйги, ахӀи гӀолохъабиги чӀван гьадур жалгун даб жо тез беларо додин. Гьеб жо куталда рекъечӀеб жо буго, нилъее тӀаде рачӀарал чагӀазда бихьизе. Нилъер доб жакъа гьабсагӀат бугеб ситуация къватӀиса чиясда бихьани, гьанив жанив чи щинечӀин ккара хӀал буго доба. ЖамагӀат щинечӀин ккара хӀал буго. Нилъеца общий субботник гьабизе буго, Аллагьас хъван батани, апрелалда. Гьебмехалъ гьоркьор хутӀарал гъудбуги чӀезе жуга, но пока нилъеца бугеб жо сохранить гьабизе кколаха. Нилъеца нилъее кьураб жо, нилъеда хадур ругезеги бихьизе сохранить гьабизе ккола нилъеца доб. Долъул зарал гьечӀо лъиениги. Гьадар рачӀарал гъутӀбузул берцинлъиги, лъикӀлъиги, пайдаги бугун гурони, лъиениги зарал долъул бугунаро. Гьел вопросал, гьединал вопросал нилъерго гӀи-боцӀулги вопрос росу жаниб, ракьазулги, ракьал рекьизе бокьарал чагӀазухъ ракьал кьезе ккола, ракьал рекьизе рес гьечӀо нилъер, щиб жамагӀаталъ боцӀи буголъун къватӀибе биччан, чуял руго къватӀире риччан, 40, 100-гӀанасеб чу буго районалда жаниб сверулеб, бетӀергьабиги гьечӀо бун. Цо-цо къван доб чӀван доба яги щибниги жо ккараб мех, гьеб мех ратула долъул бетӀергьаби. А доб чияе гьабураб заралалъул хӀакъ лъие бугинев долъул? Долъул бугине кколарищ лъицаниги давниги ургъел абулеб? Нилъеца, нилъего хьихьулеб буго боцӀи, дица боцӀи нужее хьихьуларелъул лъиениги. Дица боцӀи хьихьула диего гьало. Дица кьезе ккола гъолъ гьабураб заралалъулги, гъолъ гьабураб жоялъулги жаваб чияда цебе. ЖамагӀаталда цебеги, цогидазда цебеги. Гьел вопросал киса-кирего, дица батӀаго гӀобода вопросал ругин цогидаб бакӀалда гьечӀилан гуро бицунеб, киса-кирего руго. ГьоцӀалъа Узла росулъ байбихьун, Гьамушиб, Харахьи бищун жиб-жиб росулъги вопросал руго. Но раз нилъеца хӀалтӀи гьабизе байбихьун бугелъул, нилъеца хӀалтӀи гьабизе бокьун бугелъул нилъее гьабизе. Киназул къваригӀун буго администрациялъги, глава селасги, депутатасги хӀалтӀи гьабизе. Но жинда-жиндасан байбихьизе кколаха. БоцӀи батани, вехьазе цебе гъезе ккола боцӀи, гӀи батани, вехьазе цебе гъезе ккола. Бекьулел ракь батани, бекьулел ракьалда гӀи-боцӀи биччазе бегьиларо. Бекьизе ккела ракьал. Метер сейса щиб ккунали таварагун, квана жуя букӀине букӀинаро нилъер. Гьелде ккараб мехалда хӀадур бугине, нилъер умумуца батарал ракьал сохранить гьаризе ккола нилъеца. Гьеб кинав чиясе, цо дие яги цо главас къварараб жо гуро, но жамагӀаталъе къварараб жо буго кинабго. Гьел вопросал жамагӀаталда жанир нужеца ургъизе гуро, гьаниб депутатацаги, росдацаги, гьезан кӀудияб жамагӀат бугеб бакӀ, жо малъизе ккарал чагӀиги гьечӀо, дица цогин валъавулев гьезан бечедав, гьезан гӀадамалги нахъа ругеб жамагӀатги буго, гьабизе ккела, Сиддикъ, гьеб жоялъе суал. Нужеца гъоркьиса лъабго нух къан гьавале, МухӀаммад-хӀажи, ккол лъималги рачун, гъоб заправкаги ал цо 100 метр гъуре гӀамун нижера. Гьалаба щвезан нижеца лъабго нух къан гьава. Гъоб цохӀо дирги цогияс ин рутӀубар кинаб росдал интерес гьечӀо, гъоб цохӀо нижеца гъоб кколунар. Жани хӀайван кӀанцӀулев, къватӀиячин кӀолеб тӀезулев, къунцӀулев гъоб бачунев къватӀи. Гъоб кукадулев боцӀи, кукадараб гъоб боцӀи цо къойис гъолялда хутӀун, боцӀи щинжал гъоло васуял. Гьелъ дица абулеб буго, жамагӀаталъе гъоб цохӀо дуеги диеги гурелъул гъоб гьамуя. Нилъеца администрациялъ гуро гъоб гьамун, нилъеца районалъе, нилъер гӀадамазе гьабураб жо буго. Берцинлъи нужда дура къватӀир ванив гъаб бихьуларо, киназеги бокьула нухда кибилалда берцин гъутӀбиги, берцин нухалги ругин мехалъ. Гъолде щвезе ккани киналго вопросал нилъеца гьаризе ккола жамагӀаталда жаниб. Нужер суалал кьеха, нужеца суалал кьечӀун, неужели кинав жо дан лъикӀ? Гьаниб совет хӀукуматалъул заманалъ жаниб, гьелдаса хадуб районалъул глава администрациязул киданиги жамагӀаталда цебе жакъа дур гӀадинан ракӀ рагьун цебе гьаб жамагӀаталда цебе къваригӀараб жо районалъеги нижее хӀажатлъи цӀехолев чи вахъинчӀо. Дуе баркала, гьедин рагьун, дуца кинабниги жо нижер жамагӀаталда, нижер гӀадамазда росдал лъазе гьабулеб буго, нижерги гьединабго дуда данде ракӀ рагьун, кинабниги загьир гьабун, дуе кумек гьабун, нижеца хӀалтӀизеги рагьи кьола. Дуе баркала. КӀиабизеги жакъа дуца районалъе къваригӀараб жо бичӀчӀизе гьабунани, цо рачӀа нилъеца байбихьизин, цо нижее хӀажатабги, гьелдасан байбихьизе. Дица кинабниги абулеб жо аргументированный, гьеб мехалда абила гьабаалда дица гьелъул жаваб кьола. Нижер бищун захӀматаб суал буго гьаб бакӀалда. ЦӀадаса ХӀамзатица, райисполкомалъул президиумалда председательствоги гьабун, сверун ругел росабазул колхозал кӀодо гьаризелги абун, бухӀун хутӀадин жо хутӀизе гьавна нижер гьал ракьазул киса-кир росахъе кьухун гьаб районалда жани гьечӀо нижер росдул, нижер жамагӀатан инжит гьабураб бакӀ. Хунзахъ Сталин ана, Гъунухъ ана, Киров ГӀебетӀ ана, ГьацӀалухъе ана, ЦӀаде ана, хатӀа ЦӀадаса ХӀамзатил гьани цӀикӀкӀун гӀемер гӀагарлъиги гьани дибирги вукӀана гьев. ГӀабадирил къо гьани дибирлъунги хъвараги гвесеб юмористический гъушо. Гьани жани доб заманалда цониги гӀурус мацӀалъул рагӀи лъалев чи я советалъул председатель КӀудияв ХӀумайран абун, гьев вукӀана гъоркьулъа. Колхозалъул председательги совершенно мацӀалари, Махачкалдаса вачӀараб землемерас бахъун картаго кутакалда грамотно цингиги. ХӀукмаби хъвагьале кинабниги ахир дихъего. Гьеб бакӀалда подписал гьари гурунани, тӀокӀаб лъугӀизе гьавуна. Хорошо. Ельцинил бачӀана указ о ликвидации допущенных несправедливости при коллективизации сельского хозяйства. Гьеб иш исправить гьабизе. 10 проценталъ гӀайбатана нижер жамагӀаталда, бывший председатель колхозалда гьагъ бачӀарухъ, 90 процент хӀалихьалъи бачӀана Хунзахъ администрациялдасан. ВачӀун гьанигун представитель, устав хисизе гьавуна, букӀине кколеб законный къагӀидалъ собственность движимый, недвижимый ракь закрепить гьечӀеб бикьичӀо. Создать комиссияги гьабун, хасси коэффициентги создавать гьабун, гьеб мехалда сагӀаду нахъе ана. Гьаб районал жани ункъо-щуго колхозал бечеда колхоз анжи. Лъугьана къо. Тана гьеб жиго. Дун хадуб лъугьана кинисадай гьабатӀараб жамагӀаталъул букӀараб ракь карта щвелила. Опять бадихьана Хунзахъ районалъул администрациялъ. Сивхъавго ХӀажил ан, усухъе карта дихъе биччангурес. Ун Махачкалалдего землестроительство атӀашаниги босун, 38 соналъ 1 Май колхоз гӀунцӀул мехалда гьалго землемерас бахъараб карта баал жани. ГьетӀас хадуб цого цо кинабниги нухмалъи гьабулел чагӀи, советалдагуни, колхозалдагуни, кинабниги Хунзахъан ахӀанищ, хехун рекерун гьан рачӀани малъ-малъ руго, цохӀого цо руководитель вукӀан гьаниб колхозалъул, 43 сон колхозалъул председатель СагӀаду Гьимат. Жиндир цингиги раб Москвалда лъагӀалил рабком лъугӀар. Гьаб опять-таки тройкалъ гьанив гъоб малъагун районалъул поддержкада КӀахӀи район цетӀезе гьанисевги витӀана, тӀокӀ гьани магӀнавги руководительги ккечӀос. Жакъа щиб къваригӀун бугин жи? ТӀоцеяхъе дуда гьари. Карта райземерс гъуба буго, 38 соналъ нижер рукӀарал ракьал тӀарусинизе. Дун обращаться гьавуна нусиялда, щуго чияс подпись гьавура, гӀарза буго гьаниб Хунзахъ глава администрациясухъе. Гьединго дихъ гьабаалда кагъат прокурорсухъ хъвала, отпискаби гьаруна. БичӀчӀари, абсолютно цониги чи гьагъабаалда гьоркьоб жо вачӀо. Гьелъул интерес гьабичӀо. Ахирги дого ХӀажица хъвалев вуго, эб спорный вопрос букӀанилан. Гьебги гьерес юго. 14 соналда, 1914 соналда, жеги Россиялда бадихьилдаго, Хунзахъ вукӀарав бетӀер обращаться гьабуна генерал-губернаторалде сухъе, Темирхан-Шуралде, ГӀабадирил ГӀобода росу крестьянское волнение буго. БитӀе вооружённый взвод солдатазулла. Генерал-губернаторас гьевги витӀичӀо гьанив, представительги витӀун, кинаб бугониги, мадагьулихъ спорный вопрос гьечӀо. Гьелъул дица абулеб жо битӀара, воси Кашкаев, бывший зав отдел, орготдел обкома партии, докторская диссертация, февральская революция. Гьелда жаниб хъван буго. ХӀажица цинги отписать гьавулеб буго, спорный ракьул кьуругил хӀен. Гьебги спорный вопросал генерал-губернаторс решить гьавуна. Гьеле нижер буги дуде. Щай нижер ракьул кьуругил? Советалъул уставалда хъван буго. Бокьахъин гӀумру гьабун нужеца. Бокьахъин гьабун нужеца гӀумру. БоцӀи-хьихьи, ракь-бетӀер коммерция гьабе, цогида иш гьабе, нужго нужецаго хьихьилин. Нижер гьаниб тӀалъиялда рес гьечӀо боцӀи хьихьун гурого магӀишат гьабизе. Нижер ракьал гӀоли гьечӀо. Нижер хал гьабе дуца, бекьизе ниж ургъила, кинисеб бекьила. Дица аб абулеб буго дуда, вас чӀечӀо нижер къватӀибе бачӀунеб боцӀиялъул, хал гьабе дуца, мешок с костями кколел руго гӀачиязул, бела кколечӀо. Дун вуго специалист, инженер-экономист по производству, хранению, переработке, реализации продуктов сельского хозяйства. Московский пищевой институт лъугӀанир, Московский кооперативный институт лъугӀанир. Гьебги дир щвечӀеб званиеги гьечӀо, дун вуго заслуженный экономист Дагестанаги Российской Федерации. Дун гӀумру лъедин хӀалтӀизе хӀалтӀарав чи вуго. Дуда гьарив вуго. Гьа, бортилан рукӀара, жакъа машгиталил руго щибаб росу свер ругел. Гьениб имамалиго имам гурого дибир руго. Имамил абулеб жоялъул магӀнаги батӀиябго, хӀукумат гьечӀо, закон гьечӀо, жани жиндир ихтияр буго законодательный, исполнительный, судебный ихтияр бугехъалъе имам абун. Ихдалги хасалихъеги кинабниги гьеб чияр боцӀуца кванав. Гьеб тӀаса бахъизе ккела. Гьаб федеральный нухги РоссиячӀо тӀаса бахъизе ккела. Гьадаб кьуруги, бокьарас арендалъе бокьа нужерго доб, добги тӀаса бахъизе ккела. Гьаниб мегӀер лъабго гьадигӀан росулъ гӀур вугони. Цинги гьебалда 300 колхозлъулги, 400 членствоги боцӀи унев мегӀер ваб. Гьелда тӀадеги 2000 гӀи колхозлъулги унан гьениб, почти 2000 гӀи членствоги унан. Цебе ракь букӀана рационально использовать гьабулеб, рационально хӀалтӀизе ккола ракь. Жакъа ракь лъеца бата-батахъин, ракь гӀемерлъиялъул хӀасил ваб жакъа бугеб. Я мегъ. Цинги сабалда гури кутак кӀуди хӀалтӀулеван гьаб мегъ цӀунелъиха. Чан ахран тарав чиясе баалда. Чан боцӀи жан тӀам рес гьабизилан нахъе таржу шаларде мегъ цӀунелъул. Жакъа мегъги цӀунулечӀунани. Жакъа хӀукумат целъур вопросал, ракьал арендалъе кьен, хӀалтӀизарин, хӀалтӀайчӀого бегьуларин, лъун буго вопросал цегури. ХӀакъикъаталда гьаб БоцӀул проблема варгури, боцӀул битӀун распределить гьалечӀо мегӀер. Кибалда гӀи букӀин кколи, кибалда гӀака букӀин кколи, кибалда хӀор боцӀи букӀин кколи, кибалда бече букӀин кколели. Гьел вопросал, гьеб буго самый главный нилъер лъалиги гьечӀого ракь гӀоличӀи. Ракь вани гӀодо ккезе амуг лъабго росте гӀура. Цоги суал гьаб, гӀурхъабазул суал. ГӀурхъабазул суал садуге хилалла, садуге ятиван гьеб. Гьелъул кидаго гьеб проблема, установитель границы гьав рукӀана, 39-й годалъул дун председатель ккун хадуги, Махачкалас бахъа рачун специалисталгун, дазайги проверить гьарун, жаниги раккун, ва буги, цогиги цӀерги, щегӀги, кинабго, дир лъаларчи вата, дис вачи бокьарчи, гьаб росул бокьар оркестр лъалдин. Это присутствие дун сагӀатул заместитель хӀалтӀули заманалъ гьабунеб, дун председатель хӀалтӀули ахӀигьуна. Гьаниб главный суал чи вуги? Главный суал ответственность гьечӀо нилъер гьабалда гьавли хӀалтӀу жади. Гьаб бацӀцӀуд сверун. Киялда щиб ракь хӀалтӀизарил хӀаз къваригӀунеб. Нилъер кутакалъ лъикӀ ракь. Нусим магъилъа. ГӀавурда нахъаса, Халатаханиса, гьаб ас 45 центнер, 40 минимум центнер бачӀун хурзалуги ав гьабури. Я бекьун хур данде кколари, ресиги нилъер ахӀун биччагури, лъица щиб бецунеб лъалари уриналда гури, цевеккарас бецун гури, 500, 600, цеги тукаги лъола росун гури. Гьанир ракьги буго, мегӀерги гӀалатиз бетӀерас нилъер кьуращи, лъинги буго нилъерани, къваригӀащи жо галас, кутакалда удобный балда, разместить гьарун нилъ бетӀерас гури. Жакъа балда, если поддержка дун сидикъи гури балда, А боцӀи гьанзалъ вопрос решать къваригӀун вацани. Самая тяжёлая тема буго гьеб суал. Гьел хутӀа суал буго, гьел уже давно пропетая песня. Гьел границаги, гьеб ракьги, гьеб жоги. Гьел никого халаван гьелъул гури. Гьединаб гьелъул суал. ХутӀа у бецулев чияс щибни интерес гьечӀо. Гьада жанив вачӀунищ гьада бецулев. Лъица бецулев, интерес гьечӀо кисанго гьеб рецазул. Цевеккарас бецулев рецциги. Дица 700 соналъ охранкан тана дица, гъолел жиндир ресукки боцӀи мугил рачӀун, дир дунищ цадул охрана. Дица цохӀо хучӀушу шандинис гӀарацӀу цони гъурущ советас кӀечӀо охранаси, гьаб дица рокъос бетӀерун дигӀайги унту букӀинарилан, гьединан кьун гьеб, некеца цӀуничӀо жи. Дица кки цӀунулев дица? Дица некеги цӀунулев. Гьеб жиб-жиб гӀурхъиги жиб-жиб чиясда лъазе ккол, гӀурхъуда жаниш вачӀунгил лъазе ккол, лъалей гьечӀун дидас гъокӀ кӀерцисел вукӀан дун, халун вуго ва устарас какарав, висарав чи. Халун ва батан бецара лъачӀ икъулев ва аскӀов висарав чияс гьаб хьили лъалайилан. Нахъис къокъана гъонохъе гъванхъадриц вачӀун гьасул гӀурхъутӀуса бецун 50 тукӀ уматана. Дица гӀарац кӀелде мажгиталде илги ан, 2000 рушд векӀкӀезун ван гьев чиясда. Гьединан некец дуниж жиб-жиял гӀурхъиги лъазго гьосбе щув вачӀунигил лъазе кӀоло. Хьи кӀолев гьаб реци, хьи цӀунулев гьаб реци. Дица цо реци я бецул, я бецулан, хьей цӀунул жо гьаб кинабниги. Оле гъва боцӀугилан жиндир рецулъа нахъ гъезайла жо мана укӀунароха. Дир руго 2000 хадуй. Дир гӀиятӀаса дагьа гӀи гьечӀ росухъ, дихъ кӀигогӀан мегӀеру росухъ. Рарищ? Гьеб цо. ГӀенеккия. Ай, биция. КъватӀиса бачар гӀиги. Дир чул магӀардару мущаха, гъоле, Мухтар. Диц хасалихъ дуда гьачӀи гӀи хеуних. Мухтар, доле. ТӀаде жоги щвечӀо буго, диц гӀигицин биччачӀо гьадинайилан, чан къолъа мун эб нахъ хезе ара. Ва рачӀун, лъабсагӀатил хализал хьил чол бугеб. Чияр чувоца дов кван бегьул нужее. Гьаб дир гӀияца кван, дов къватӀисачу гӀин, дов магӀарда хьихьун бугур, дов бихьулар дуд 1000 гван къватӀисачу мугь. Я кьолин налог гур, щин жо гур, гьедин ракӀ хъуб хьивгеб жаман, нужер битӀар къайда. Хьихьи. Росдал гӀи вуго, росдал гӀиялъ букӀа киназулго гӀи, букӀун гьечӀун лъиниго кӀинаро. Росдал боцӀулъуги киназулго букӀинчӀин цонигасул кӀинаро. БичӀчӀарищ? Дир ункъо хӀайван исанаги гъезе дице, гъоркьице гъечӀо дице. Щи квин дица цер гъез гъори гӀумудуй? 10 сон жан цо нухалъ гьавули росдал собрание. Я колхозалъуге собрание, я советалъуге собрание. Цинги жамагӀатги гӀей рагӀулани. Дун вуго боцӀи, кико боцӀи магӀиш долев чаба. Гьале Аллагьас цебе метер жаваб кьезе чуги дун. Гьев чияс абун дица, гьев дир яцалъул росги кку. Гьев чияс абун дица, гьаб гъоркье те боцӀиги, гьаб гӀиги магӀарда бахинейилан. Гьев чиясан кӀанцӀго чӀанде боцӀи, ил муридул боцӀи магӀар тӀвай бахилел жил гӀи гъоркье вукӀинеги. ГӀо боцӀи кийун кколи, гӀи кийун кколи лъалел чӀумуди. Дица гьес боцӀи бакӀ бихьизейилан. Гьев чияс гьелейилан. Бакъулъ холо бачӀуна магӀарс боцӀи, дис ритӀун ясал данде, гьезда рокъой сверазе къваран боцӀи. Биччан толун, хаду 10-20 тӀараб къаси бачӀана бачир гьав цӀар рокъой. Гьаб кьули заман щумух. Гьаб кьурду рукӀана дир бачал. Гьаб кьурду рукӀана исана 2000 гӀи. Гьаб кьур харсун. Гьаб кьур цӀвакизун. Дир бачал гьаб цӀала кубай гьаруна. Щай ун яргъу? Щарда кунж ячӀго гьан. Гьаб боцӀи бакӀурун бихьизе. Главас, гӀи хьихьоге, боцӀи хьихьоге. Нужеца гьеб жо гьабугилан гуро чугищ цониги? А чум сундул бицун хадуб жуге? Ну, хвехале, гьас кумуго, 1000 гӀи хьихьумада, нужеца хьихьихъале 5000 гӀи. Киц мешат гьабулеве? Кигос бачинара бицунев дица, гьасул бачараб бакӀал 1000 гӀи, нужеца 2000, гьас бащада нахъе расургун жиндирго. Абада гури, бисмилла, цоги нух гьавулев. Цоги нух бичӀчӀизевулев. 400 хӀайван колхозалъулги, 400 хӀайван жамагӀаталъулги букӀа ракьуг, вацал. Жакъа жамагӀаталъул чан бетӀер ругел чӀер хӀайван? 110, 120 жо ватила. Теха 150 вини. Лъабго нуха далъун буго жамагӀаталъул боцӀи. МегӀер гьикъилъи жосуги. БукӀараб мегӀер гивго. Щиниги проблема гьечӀо, битӀми распределитель гьанечӀо ракь. Дова бакълъи буго нилъер дова советский районал тункара. Цо гацӀцӀунаро чияр боцӀуца куни уна, дол чазул, советский районалъул боцӀуца куни уна гьадаб бачӀадерица, чӀандадерица, гьаб щваращин чияс куни уна. Дова буго 2000, 3000 гӀия гӀура ракь, 400, 500 хӀайваналъ гӀура ракь вада алдахъа. Гьабалда къалдиса бадиса гьаб жо куна гури, зугьар дагӀбадили уге хал бикьи хал нормальный ракь. ГьечӀо цари проблема. Щиниг проблема гьечӀо гьабалда. Никакой проблемы нету здесь. ЖамагӀаталда гьоркьобги босун, тӀаде рачӀарал чагӀазда цебе бахъинабизе кколеб суал, дида цебе, например. Ну, нилъ батӀаго гьоцӀалги гӀабалги чияр чагӀи гуро, ну, дида цебе бахъинабизе кколеб суал бугин жо. Гьеб суал бугана жамагӀаталда гьоркьоб, Цо нух ракӀаричӀони, кӀиго нух ракӀаричӀони, гьанир росдалги руго, цо мадугьаласда гьаризе гарун чайник чаялъулги босун, гьаб бакӀалда жан решать гьабулеб вопрос буго. Щибниги лъицани къватӀибахъизе кколеб, дун районалдаса вачӀун нужее ракьал рикьизе бажаруларо. 25 сельсоветги 50 росоги буго районалда. Гьаб бакӀалда жаниб буго нужеда гьоркьоб жамагӀат. ЖамагӀаталъ бихьизабе, май моцӀалда лъе ограничение. Гьаб бакӀалдаса эхеде бачина нух хӀураб боцӀи, гьаб бакӀалдаса эхеде бачина къинаб боцӀи, гьаб бакӀалда букӀина гӀи. Всё, лъугӀана, лъицаниги щибниги проблема бугеб жо гьечӀо релдалъо. Исана гьале гьанжеялдаса нахъе лъе гьебги лъугӀана иш. ГӀиги хьихье, боцӀиги хьихье, исана дабги цӀиго хьихье, Ираналде босулеб буго гьан, кигӀан бокьани. Уже 330-алде гьанги бахун буго, хьихье гӀиял. Лъиениги мешать гьабулеб, Сидикъ, мешать гьабуге лъиениги гӀи хьихьизе. Лъиениги мешать гьабуге гӀи хьихьизеги боцӀи хьихьизеги. Всё. Всё. Ладно, давай. Цоги вопрос бугищ? Не связанный ракьалдаги гӀияде боцӀиде бажеб. Шкирив? Давай, хидматан дура. 10 гъуниги бецун, цо гъуни босана, туран давани рукӀана. Жакъа киназе кинабго гӀолеб итони давули. Кудалда битӀараб суал буго, нилъер, нилъ гӀадамал чӀагоял чагӀи руго, нилъеда батараб жо буго, нилъеца нилъее ургъараб жо гуро, гӀадан вуго кигӀан бугони жо гӀоларев чи. Гъосие къваран буна дура сверун барахъалги чӀван жиндирго бакӀ ккун тезе, а я хӀалтӀизе гьабила гъоб, я гьабиларо. Гъобги хӀалтӀизабиларо, чияца хӀалтӀизабулеб бугелъул мешать гьабила, гъодин гаргалиги ругила. Давай, пока рес бугеб мехалъ нужер жамагӀаталда гьоркьоре вопросалги решать гьаре. Щибниги дида бихьулеб буго гьабиде, абсолютно проблема бугеб вопрос гьечӀо буго. Гьадинаб лъикӀ тун руго, гӀемерал, гӀадамал гӀемерал лъикӀ тиял тудал готаризе лъугьуна. Нилъер киназул гьеб нужер цохӀо нужер бугеб жо гуро, кинабго гӀадамал лъимердул бугеб гьедин щвараб жо бугоха гӀадамасе. Нилъ цудал гӀадамазда гьоркьор жамагӀат цолъизабизе ккола. Гьоболлъухъеги ине ккола, гвавулъеги ине ккола, доре гӀияде рехъадеги ине ккола, иргаги абун. Гьеб гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ лъугьуна нормально гьудуллъиги гьалмагълъиги. ГӀизан росабиги рихьана, гӀизан жамагӀаталги рихьана. Нужер гьаниб жаниб бугеб гьадинаб условиялги, нужер гьаниб жаниб бугеб возможносталги, гьале гьаниб жаниб щуго-анлъго глава вуго гьабсагӀат, гӀодор чӀараб, бокьараб тӀадеги вахъунан гьикъе, нужер гьаниб жаниб гьадинаб условиялги, нужер гьадинан гьабураб хӀалтӀиги кинаб жоги бугищали бихьизе. Гьеле, пожалуйста, вахъаталде бице, нужер щиб бугебали бице гьеле. Дун ХӀарикул росдал глава, дида цӀар СагӀадуллаги буго. Гьанже дун гьабсагӀат кӀалъазе вахъунан, нужеда щибниги ракӀалде ккоге, дир гьудул вугин, дир коллега вугин, гьасул рахъ кквезин абун. ГьабсагӀатил нужеца бицараб ракьалъулги, гьанже гӀи-боцӀилъул гӀунгутӀиги, гьеб жо гьабсагӀат дица нижего ХӀарикул буги абила, ХӀарикул. Дун школа цӀалулеб мехалъ, тӀинчӀ вугеб мехалъ, 700, 800 гӀиялъ щуги бугӀан, 500, 600 хӀайванги бугӀан, жеги 2000 гӀи колхозалъулги бачӀунан, гъобе чуризлъиялде, гъобе гъоркье рещтӀун, гьагъабго щинжой кваназул 9-10 гӀарахъ харилги балаан. Гьанже бекьулеб хурги бугӀан, гьагъабго щин гьабсагӀат бугищинаб мехги. Гьагъабго щинжо бугеб мехалъ, жеги жамагӀатги цӀикӀкӀунги букӀана. ГӀолеб букӀана киналго чиясе гьагъаб. Гьанже гӀиялъ жо вообще гьечӀо нижер ХӀарикулу. 100 хӀайванги буго, бечеги гьечӀо цониги. Колхозалъул гӀиги бачӀунаро. Гьабго проблема букӀуна, ракьичӀил гьоц гӀолил, ракьичӀил гӀолинал щай гьоц гьаб жо гӀоларе. Гьаб гӀунги тӀокӀги ракьги буго, росуги далъунги жамагӀатги буго. Просто дирго бугеб проблемагиха, гьаниб бугеб кибго цого жо букӀунего цебе бугеб бакӀалда. ХӀалтӀуларилан главаясдаги абизе бегьиларо. ХӀалтӀул глава докьо, бищунго хӀалтӀул докьоса цоги ватил. Гьанир руги условиялги, метерсес газ бачӀине буго. Гьанир нужеда цадахъ руго гъого РахӀматуллаевги, Мандурулатан, Шалатанги, гьабулев вуги хӀалтӀиги. Бахиллъун вукӀун нужер гьанир щвараб мехалъ, буги условиялдаги, бецизе херги буго. ХӀамица гуран жакъа къоялъ хурир ун нижеца ракки жоги бачуларо дуба. Нужер бокьараб гьабизе аб жоги буго. Гьани, жамагӀат, нужеца абизе жо нужеца бигьуларо, просто гӀадамалги кӀвахӀаллъун вуго, нилъеца гьабулеб гьечӀо. ГӀи-боцӀулги дица абила. Глава гуро, глава гуро, глава гуро. Дида хадуги рачӀун, жиндир хури хӀайван бугилинги абун, нахъе гъезе рукӀине. Глава гъовеги ин кколаро гъезе. Нилъецаго жив-жив чияс жинди-жинди тӀалаб гьабизе ккола, нилъеца гьабулеб жо гьелъул. ГӀайибал риххизе бокьарас, гьав аниги, гьасдаса хадув вачӀарасдаги рехула. Нилъер салат-салам аварагасдагицин рехулеван гӀайибал тӀилица хъамулгун къватӀив гъунуан жиндирго шагьаралъ гъо. ГӀайибал гьаризе щуниги гьаб жо абуге, нилъ сплочённый къайдалъ хӀалтӀулел ругони, цоцазе кумекги гьабулел ругони, цоцазда гъорлъ вацал гӀадинги ругони, росуги цебетӀол жамагӀат гьечӀогун, Аллагьас хӀаги дун абулев, лъицаниги главаялде, гьагъа бачӀар бюджеталдеги, гьагъалдеги киданиги росулъ хӀалтӀиги гьабунги бажаруларо. Колхозалъул бицунеб буго, жамагӀаталъул бицунеб буго. Киданиги квеш бугине кколаро. Гьаб колхоз буго, нужеда лъан бугине бокьун батани, нужер умумуда, гьезулги умумуда гӀезан къоги бихьун, чангиязул умумул гъура унти ккун, хун, нахъе ранчӀел руго гӀемерал гӀадамал. Нилъеда гӀезан къо бихьун абураб колхоз жакъа къоялда жаниб бугине ккола жамагӀаталъул. ЖамагӀаталъ решать гьабизе ккола, щиб гьабили, щиб гьабилареб. Просто гьал эмоциональный, лишний цо абизе кколарел жалги абичӀун, цоцазда гьоркьоб жакъа щиб бугуреб, чахъуги хъухъи сабаблъун цоцазда гьоркьоб гаргар ккезе бегьуларо. Нилъеца абизе ккола ракӀбацӀцӀадго открытый къайда. Гьеб магӀишаталъул ракӀ кквезабизе кколеб жо гуро гьеб. Но тем не менее магӀишаталъ тӀалабизе кколаха. Бугеб къайдат бугеб жоги абила, лъикӀабги гьабила, квешабги тела. Председатель вищизеги бицунеб буго цоги нухалъ, жакъа гьаб бакӀалда жаниб председатель вищизе гьечӀо. Гьаб бакӀалда жаниб председателасул вопрос гьечӀо. Председателасул вопрос. Нужеца председатель утвердить гьавулев ватаниги, гьавуларев ватаниги, нужеца лъабго председатель лъолев ватаниги, гьеб кинабго жо гьабизе буго жамагӀаталда гьоркьоб. ЖамагӀаталъ вачӀине вихьизавун, гьале гьав чи вуго мустахӀикъав чи, гьале гьав чиясда жалги боржола, гьале гьав вукӀине вуго жодор председатель вачӀине вихьизавун, гьев чи мустахӀикъав чиги ватанани, гьев чи боржизе бегьулев чиги ватанани, гьев чи цадахъ хӀалтӀизе бегьулев чиги ватанани, нижеца гьесие кумек гьабила. Нижехъа бажараб кумекги гьабила, нижехъа бажараб жо малъизеги малъила. Валлагь, гуроха гьав чи гъоб бикъизеги вачӀарав, цӀогьодизеги вачӀарав, цинги гъоб тӀадал ккезабизеги вачӀарав, гъоб жиндирго рокъоб лъабго хӀайваналъул тӀалаб бажаруларев чи председатель колхозалъуги вачӀун ватани, конечно, гьев чиясда боржизе нижерги бугонаро. Нижеца цо чиясда кумек гьабулеб бугонани, нижеда лъазе ккола гьав чияс жамагӀаталъ пайда гьабизе бугеб. Гьеб къваран буго, гьелъ абулев дица берцинго. Берцинго, гӀадамазул къагӀида, лъаб чиясул отчетги гӀенеккила, бугев чияс бугеб жоги абила, лъикӀабги бицина, квешабги бицина, щиб гьабилалиг балайла. А хадуб риши гьабила нужда ракӀалде ккани. Гьале МухӀаммад, гьале ХӀусенги, гьале Сидикъги, гьале жамагӀатги, гьале киналго нужги данделъун, нужеца риши гьабилан бокьилан кканани, вищила ХӀусен, вищила мун бищун лъикӀав вугин ахӀвазал. Гьале гьав. Вищилан ккани МухӀаммад ХӀажияв, гъоле, пожалуйста. Нужер бокьарав чи жамагӀаталъ вищизе ккола. Единственный жо буго, жакъа бакӀалда жаниб ришиги гьабичӀогон, человеческий отчет. Отчет буго колхозалъул. Дие бокьун буго, нилъер росалъ бугеб жо нужеда лъазе. Салам алейкум, жамагӀат. Гьалмагъзабаз жакъа, нилъ гӀенеккана жакъа Сидикъил гьаб суал кьолан, гьел нилъеца отдельно дица нужее жаваб кьола хадуб, кинаса щиб бицина гьаб бичӀчӀизейила. Дица дир кӀалъай байбихьи гьадинан. Дун гьаб бакӀалде председатель вачӀана 2008 соналъ. Гьеб мехалъ дида колхозалда батараб магӀишат букӀана 2115 гӀиялъулги, 250 хӀайванги. Дин жамагӀаталда дица абунги ана, вал жамагӀат, дун араб жоялда хадубги лъугьинечӀо, цебе букӀаравго, цинги дица нужер кинаб дагӀбаги гьезие, кьезеги гьечӀила, гьеб нужер жамагӀаталда дица гьеб лъин щинги, я хӀалихьалъи гьечӀо, я хадуб вахъинчӀо, я цӀехечӀо, щинаб жо гьечӀо бажараб. Жакъа къоялъ жаниб дица нужее бицина, гьеб заман жаниб гьевра хӀалтӀуги, жакъа къоялъ гьаниб буги, нилъер магӀишат буги, гӀи-боцӀуги. Жакъа къоялъ жаниб нилъер гьабал буго, ичӀ малъуб гьерин марталъ жаниб 1800 гӀиялъе жо. 84 чӀегӀер хӀайван. Ункъо техника единица, МТЗ-ги вуго, немкаги вуго, цо ДТ-ги вуго. Жакъа къоялъ жаниб бекьараб руго азимиязул 15 гектар гьурчӀинадал. Бекьизе хӀадурал руана, 50 гектар бегун хӀадурарги руго, яровой бекьизеги люцерна бекьизеги хӀадурал руана. Жакъа дун абалда колхоз вачӀас нахъе, нужеца пикруги матала, лъо гӀиги далъана, боцӀиги далъанилан. Жакъа киназда лъала нилъеца батӀалъи Сидикъица вукӀана, нужеца вукӀана, нилъеца гьеб боцӀи сунде хьихьули, щиб гьабизе хьихьулели. Къваригӏараб бичизеги, къваригӏаралъул хӀалтӀизабизе хьихьула хъанцӀи. Жакъа колхозалъул нух малъугес нахъе жакъа Качубиялда бан букӀана, ЧӀикӀаса чи вукӀана гьенив, БакӀалда гьес бан букӀана сарай гьениб, 30 метр бараб сарай бан, гьесул гьеб сарайги выкупить гьабуна, гьениб цӀияб чабанкаги бана. Жакъа тукълода бана цоги цо сарай. ГьетӀаса дол мазе рукӀарал сикъа налъиги рецӀана, колхозалда гьадур рукӀана налогалги цоги гьебги бецӀун гьебги лъугьана. Жакъа къвалжани колхозалда гьаду 30 000 гъурущ налогалги хутӀун. 90 тысячи ракьул рехизеги хутӀун, тӀокӀаб жо гьечӀо. Гьеб ракьул. Я. Налъи гьабсагӀат букӀана 500 000 гъурущ бецӀана налъи гъорсазул, лизингал босараб букӀана часть, 2 миллион жо ана, гъоб, лъер лъала це Газиев Мухтар ана управлениялда, гъос данги бан бакӀарун где-то 250 тысячалде кино бакӀарун, дос киназ цохӀони тергун гӀезан колхозлу ана, ол по лизингу босар боцӀиги гъоцоги, гъодинаб лъугӀизуна, гьаду гьечӀо, я налъи гьечӀо, единственный бугеб жо буго гьелеб налог гьаду. Гьелда кьо нилъеца бицунаго, 14-ял соналъ август моцӀалда Гъамутхъулъан букӀараб боцӀул сарай тӀатӀал ккана. Гури бахъараб къоялъ тӀатӀал ккана. Гьеб хӀукму гьабуна букӀараб басри сарай гъоркь рагичӀун багьучӀезе гьечӀого цӀияб ферма базе. Гьеб бала гьале ГӀалил ХӀамду гьабан гьабалда, ГӀалил ХӀамду вачан эхе, итламу строитель вуго, лъикӀал бан лъикӀ кинас абуна лъикӀилабан. Или гьалмас жибу цевечелес расбихьин Аллагь хӀусин абса дуракӀадун жин салабакӀал балан гьеб фермайилан. Гьес абуралда гьеб ферма бана, гьеб ферма балаго расход ана, 3 миллионги бащдаб расход ана гьеб бакӀалда. Гьеб бакӀалда гьеб расход гьабизе ккараб мехалъ бичиз ккана гӀиги, бичиз ккана боцӀиги, цин херал ричана хадув гъорцӀул ричун, 15-яли январалде, сентябрь байбихьун, 15 январалде нижес жаниб боцӀи бухьана, лъугӀизуна фермаги срочно. 14-яли на 15, 15-ялъунги. Гьеб бакӀалда гьелъ далъана гӀи боцӀи. Хадуб нахъисеб соналъ багӀарана унти бруцеллёз, гьелъ бруцеллёзалъ рехана 29 хӀайван. 17-ял соналъ багӀарана дерматитилан буго цо шишки рехана боцӀуде, щивантиги чоги чахьалде кисуки, горбоде кисги рехулеван бокьарал, гьеб бакӀалда унтун ара 30 хадуб хӀайван. Цо хӀайванат уколизе врачиз, департаменталъ бачӀара катиде рекъон 5000 гъурущ кьолди дарай рос кколун цо хӀайваналда гьезе. Цо хӀайваналда гьезе. Жакъа гьеб бакӀалда гьеб шишкаги хадуб зо рецӀун цо часть гъолъул кумек ккара лъаларо, ккечӀи лъаларо, хадуб тӀокӀ дачи ундечӀого, хадуаз байбихьана оспа овецалъул дару гьабизка байбихьана, вакцинация гьабуна оспа овецалъул. Гьеб гьабураса жиб санал профилактически гьеб гьабун жабса эхтаг гьасала гьеб гьабула, гьелъ чӀана гьел. Гьелда гьоркьо, гӀияда гьоркьо багӀарана гьебго, оспа овец багӀарана, киса мачӀаре тӀоцебе щиги лъаларуго, цинги тӀоцебе лъалиги щиванти гьабали, жакъа даруги Кочубеял гьабураб совещаниялда абуна, дару Москвалда кьун буго, жакъа букӀина метер рукӀина, жакъа букӀина метер рукӀина, хадуб гъол врачаца, жодоцаго ветврачаца, цояс гьаб цолъул хӀалихьун, цояс гъоб цо хӀалихьун, хадуб кватӀ бугуреб дару щвечӀо, гьеб унтицаги ана лъикӀ ялъи жо тӀаса нилъее, 200 ялъи жо тӀаса ана. Гьеб кинабго жакъа гьаб бакӀалда цебе, нилъер беда цебе буго, буги жо. Жакъа бищун кӀудияб, жакъа дир унтараб суал букӀуна, хӀалтӀухъа гьечӀо. Нужеда кинав лъала, жакъа нилъер хъутаналда гьечӀо цогияз дороси лъугьинчӀо. Цинги жакъа кӀи-кӀи лъаб-лъаб хозяйство хутӀун буго хъутаналда, жакъа дуние тӀоло хутӀана лъабго хозяйство буго. Гъамутхъулталда кӀиго гуро нилъер росул хозяйство гьечӀо, гьадиса хӀалтӀизе рачарал хер ругони, лъабго хозяйство, ункъо хозяйство. Жакъа гьеб бакӀалда батила гӀезегӀан дир гьабичӀо хутӀа ригатила. Жакъа нужер бокьараб суалал, жакъа гӀенеккизе суалал жавабги кьезе руго. Жакъа собрание щай гьечӀила, ГӀалилханас битӀараб, я собрание ахӀани цо бакӀалда, щуго сонал цебе, гьаниб цо дабакъица сверан, гьехъезе тӀагьавли жо лъугӀизелан тана гьебги гьечӀо. ИнчӀо, киса гьаванила? ИнчӀо. Салютар хъутана суал буго гьабала, салютар суал хабиги руго, жакъа салютар суал, гьеза хадур рекерахъана, жакъа къвал жани салютаралъул договор хъвазе кьура кинаб жо, дале бакӀалдаго договор салютаралъул Аллагьас хӀурматани, кватӀичӀого нилъер глава Нур МухӀаммад. Гьажиевасе лъала гьале ахирал дица ва битӀара гьале санитаралъул договор базе, кинабниги 132 гектар руго гьаниб букӀарал кварталазул гъойги битӀун, гьале гьалаб чачӀан битӀана гъозухъе, гьанжо бачӀине буго. Гьелъул дуру аста агьун курси вуго, истаги лъала гьеб суал. Аста цеве ара СагӀидги вана, СагӀидго цадахъ дун гьени, Лесхояса кӀудияв ГӀалибигихъеги ана, жодоца кумек гьарил ана, гьен ару мехалъ жакъа салита чар балъго щинги гьечӀо, гъоз загӀан лъикӀ гӀарац ана гьоркьейилан. Ну, гьеб тӀумажаларас дихъайла мехалъ гъоз нахтӀаун жакъасинги, жакъ къважани гьеб суал рагӀалде бахъун букӀинчӀо, жакъасинги гъоз гьеб договор бачӀан дихъе битӀун, дица печать бичӀан, подписать битӀана гъой, жакъа салютари цониги сантиметр ратӀулъ рехине кьезе, жакъа гӀолохъаби лъала гьанир руго. Гьедин кьоларо, руго босизе лъугьун, гъоб цогьун, гьаб цогьун руго, но жакъа кьечӀо гьанахъе, жакъа кьун, жакъа нилъеца ракьулъ щинги нахъе кьоларо. Кьезе нигат букӀунаро, жакъа цони сантиметр ратӀулес нахъе кьечӀо, жакъа Токъло хъутан, Гъамбулат хъутан, Качубиялда хъутан, Насуров 10 лет, кинаб тер хадур закрепить гьабурабго, спекалиянда хадур. Цониги я дида хадур, я дир гӀагарасде хадур, я лъидан хадур закрепить гьабураб щинги гьечӀо, жакъа дир цӀаралда букӀан гьеб буго СПК-л хадур закрепить гьабураб, Насуров дир закрепить гьабураб. Цинги жакъа дун хӀалтӀузе бан жакъа росдай дица нужеда лъала жибги санал сахӀахъизе ролъал тӀуван гьаниб. Гьеб букӀана дица тӀоцебе гьучӀин битӀара, нилъер гьанив глава вукӀана Якъуб-хӀажи. Якъубис ана ХӀасанил гьадинаб положение бугила, гьеб гьучӀина боцӀи гьанже жакъа гӀадамазе сахӀлахъизе ролъаласе проблема кӀунила, дус гьедина щай гьалалан. Гьелдаса нахъе дица жибги санал гьаб бакӀал битӀулан. Ахирал дун ритӀун гьеб цӀолуги, асиде кӀалъа вачӀине, исанил гьеб цӀолугила, ой, чӀужугӀал парханцица цӀолугил гьебги, дица гьеб цӀолу КамАЗ чи хутӀана дун битӀичӀого. Гьанив гӀолохъабазул жакъа Шамилов гьабаалда, жакъа гьабаал росай лъимачун мехалъ гьенив 15 хъвезе аятли гьоркьона. Жакъацинги лъим бачун мехалъги, жакъа газачинахъги, гьелъие къваригӀаниги кьелил, амма тӀадеги кьуруана. Жакъа Гозолкули росдаги, жодода лъала изиги хъвежалги кьуна, гьезул гьениги битӀулан гьеб ролъ. БатӀалъи гьечӀо, росулъ щуги гъочи, хехун щуги, вачӀарав чи, бокьарав чи сахӀги бахъизе, гьеб нахъе хутӀун гьебги букӀана гьенив. Цинги жакъа Кизилюрталда бухӀан мина, ХӀабибил вацасул, МахӀанажисул, гьесие гьуна кумак. Гьединго хъутан бухӀана Салютаралда Гамзатов МахӀанисул васул мина, гьесие гьабун бажараб кумак. Цо дида лъала гьанив занчу жакъа дун тӀанустерица гъол цо гьезу кумакилан, ну, гьедина кӀудия гъожо гьези кумакалги гъобсаги жакъа нилъер колхозал къуватги винчӀо, бугони жакъа дагьани гъожо мехалъ кумак гьези росдаги гьебсаги батӀаго. Дица я жамагӀат жакъа лебокьа чи аскӀов вачӀун хъулухъ кӀвачӀого, нахъе витӀара ясухъе некичӀо сигьа рубатани жакъа нурсияло. Жакъа гьабсагӀат тӀаде рачӀун тӀаса хадур жиги гозол хъулуги район хъулу инруго собрание гьези гьабсагӀат ва ана гьели жакъа дун гьенеккарун нужо суалазухъ. Суал кье. Ассаламу гӀалайкум. ЖамагӀат, гьаб росдал гьалмагъзаби, дун кӀалъалев вуго как председатель ревизионной комиссии. Гьаб гьадина гьес кколаро, гьаб цадахъ кӀиябго, отдельно гьес кколаан. Гьаб сарани бачине гьес кколаан. Наблюдательный советалъ, ревизионный комиссия гьавун буго. Значит, лъикӀккун буго. Гьей. Дица хӀикмалъи гьавуна. Дун цӀуро гъурун хутӀан битӀахъе, кинда гьабу чиясда гьанив вачӀине ккун гьагъаб хабар бицин кӀванайилан. Гьанив лъаларел чагӀи ругелъул, къогъосун колхоз председатель гьавун дица гьабода, гъоркьулу гузухъ росда. Ва рачӀалда хутӀараб колхоз бачун, средний уровень гьоркьеги бачана. ЛъикӀаб божулай чияс, дица статья хъван бугӀан гъуй хӀакъикъаталде. Ва вучияс гьес тӀубар моцӀ щвана, чанали моцӀ бана гьезие статья бахъуларго, ва суал кьун руго хачинги жив-жив чиясе, Гъази МухӀаммаду Гъазиги дун колхоз председатель хӀалтӀузе вачӀун. БукӀараб, кино щур чила, гъоб дикъвараб жо гьечӀо, суратги бахъун, нуж божи дикъвараб гьечӀо. Гьанже агъа магӀишат хадугӀун кӀизевнила церездаил ам, хъван хадуба цӀализе гьел жуццугъ 24-абилеб августалда гьеб ана. Колхоз гьалмагъзаби, Гьеб гьанцӀана дун Сибирь микьин, дун Сибирь дички, дун цӀалун гьадида лъала гьеб. Гьелъул нуж вуго, нуж вуго дун. Цебе боцӀи къотӀун, колхозалъул боцӀи, колхозалъул боцӀи кьолеб хӀал гьабун, гӀодилго лъималгун руччаби уни заман. Дир гӀумрулъул 80 саналъ гӀумрулъул дида цӀалъи лъала. Гьанже гьудаса хадув гьаниб цо пашманаб жо бицинчӀо бигьулар цо кӀиго рагӀиха. Гьаниб доб рагъул заманалда щуго чахъдал цӀоко батичӀогойилан, туснахъалде ритӀун арбагӀ лъачӀу тӀанивуна колхозул председатель. Гьанив ГӀалиев СахӀабатила СагӀадулла ГӀалиев СахӀабат, эмен. Дир цебе чӀоло киналго, лъалаго. Ана гьев, РахӀул ХӀамад. Фаязудин, врачусул эмен. Маликил аван ана. Сираждин, профессор Сираждин, жо лъала профессор. Гьасул эмен. Ункъ чи, араб алъаб тӀайну, щуго цӀоко батичӀого чахъдалин аваха. ГьедигӀан кутакаб заман мугӀан дуго. Щуго гьагъал лъималгицинги, детдомалги бабал хьихьун рорчӀана гъо. Гьединаг иш буанацинги, илдаз хадуб гьавунацинги, гьеб къосун дица ккун каврулъи председатель, лъеберал щуго соналъ гьабуна, гьани жеги 13 чияс. Гьезда гьоркьов вукӀана БуцӀулъаб ГӀали, гьавасул кудей эмен. Цебе чӀун дидго. Гьезда гьоркьов вукӀана дов ГӀабдулла МухӀаммадинов Сиюхъив. Гъунзахъа киналго 13 чи. Гьедин гӀунцӀун бачӀараб магӀишат букӀана гьаб. Гьанже жакъа дица хӀикмат гьавулев вуго, кинда гьав чияс гьанив вачӀун вугӀаха хабарицин кӀванайилан.